Ia, faatalofa atu lenei itula o le aoauli, talofa lava tamaiti uma o le tulituli matagau. Ia, faatalofa aloaia atu foi le polokalame le fanau nei i le paia ma le mamalu o lau faafofogaaga Samoa aemaise foi o lau maimoa i lenei itula o le aoauli. Talofa lava, talitonu lava le agaga o lenei polokalame o lo o faapena ona maua pea le soifua laulelei, ia le gata i lena o lo o maua pea le soifua maloloina i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia faatalofa aloaia atu i tama matutua ma tinā matutua, o faafeagaiga, o faletua, ia o le mamalu o matua uma, ia aemaise foi fanau uma lava o lo o patino tonu i ai le matou polokalame. Talofa teine ma tama, ia talitonu faiaoga o lo o manuia lava outou i lenei itula o le aoauli. Ia, ae manatua foi la tatou teine ma tama, e i ai la tatou matafaioi muamua e tatau ia i tatou ona iloa faamuamua. A e alii teine ma tama, masani lava ona faamanatu atu e faiaoga, aua ne i galo a, ioe, o le tapueina lena o le ola i le olaga faakerisiano, ia ma tatou tu faakerisiano, ia o lo o taumafai atu ai lava foi i le tatou polokalame nei e faamalosi ia i tatou. Ia, o lou iloa lena o le faamuamua o le Atua i lou ola tuputupu ae. A ea? Ia, o lea foi la, o le a amata foi la tatou i le tatalo. Fai atu foi e faiaoga le tatalo, ia ae faapena foi, ia ona mafuta mai ai foi ma oe, ia ma e tatalo mai ai foi ma oe, alii teine ma tama. Ia lelei, o le a tatou tatalo. Faafetai tele lava Iesu, lo matou Alii Faaola, i lenei foi aso ua matou maua. Faafetai i lou alofa ma lou agalelei. Faafetai i lou alofa taumulimuli ia i matou uma lava. Matou faafetaia oe ona o lenei aso ua matou maua foi, matou te fiafia ma olioli ai. Matou faafetai Iesu Keriso i lau puipuiga malu ia i matou. Ui lava ina lagona le faigata, tele o mea o lo o tutupu i lenei olaga, ae matou te faafetai o lo o malutia lava lo matou ola i ou aao alofa. Faafetai i lau faamalologa ia i matou, nisi o matou i taimi e maua ai i matou i tino ma'i, faapena nai o matou matua ma aiga, ia ae faafetai lo matou Atua, aua e te saunia lava auala lelei e fesoasoani ai i lau fanau. Faafetai mo fomai o lo o faia le galuega fita le Alii e, o le fesoasoani lea ia i matou i o matou ma'i eseese uma. Faafetai le Atua i leoleo, latou o lo o tausia le filemu ma le saogalemu o i matou. Le Atua, matou te faafetai ia te oe. Faafetai mo nai o matou matua ma nai o matou aiga. Gata i lena, o faiaoga o lo o aoaoina i matou. Le Atua, matou te faafetai foi ia te oe ona o faifeau, faia le tofi o le fesoasoani le tapueina o lo matou ola faaleagaga. Matou te faafetaia ai oe, le Atua, faafetai tele lava mo i matou uma lava lea na faailoga o matou aso fanau le Alii e, i le faaiuga o le vaiaso seia aulia mai foi lenei aso. Le Atua lo matou Tama, matou te patipatia faatasi lou alofa ma lou agalelei, faafetai alofa ua malo pule. Matou faafetai lena ia te oe, matou tatalo faamanuia mai oe la matou polokalame, maua lava se ai aua le ola tuputupu ae o nai alo ma nai fanau. Faamanuia i le alaleo nei a le Leitio Samoa, faamanuia mai foi oe la matou taumafaiga e ala atu i le Faalapotopotoga le Saasia, faamanuia lau afio. O le matou tatalo lea le Atua e ala atu i le Suafa pele o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Amene. Ia, malo lava teine ma tama, ou te talitonu ua matua lelei tatou a, auā o lea ou te iloa o la ua toaaga lava isi a tatou e o i le fale faifeau a, e o i le aoga faifeau foi lea, la ua hao tatou tauloto a, oi a vaai, na la ua fai ua hao foi ma tatalo a, vaai le manaia. Ia ae tatou talanoa mulimuli ai, usu mai la tatou pese seia tatou faafetai a le Atua i lona alofa ia i tatou a. Faafetai i le Atua lena tatou tupu ai ina ua na alofa fua ia te i tatou uma nei, ia pepe se ia pepe se aleluia faafetai ia pepe se ia pepe se aleluia faafetai. Ia, o le tatou pese lena, tatou faafetai uma ai lava i le Atua, o le tatou uo faapelepele o Iesu Keriso i lana tausiga ia i tatou. A. Fai lava si faanoanoa o faiaoga a ea teine ma tama i lenei faaiuga o le vaiaso na tuanai atu. O ka le tele o faalavelave a e lamatia ai ola. A ea, ioe e le gata o faalavelave tau taavale, ia o nisi foi o faalavelave matuia, o nisi faalavelave a e taumafai lava nisi ina ia faaleaga ai meatotino. Ae ou te faafetai lava i le Atua o lo o malupuipuia i tatou i totonu o tatou fale, totonu o tatou aiga, a, ioe teine ma tama, vaai e ese la le aoga o lou nofo lelei i tafatafa o tama ma tina, a, aua le vaai atu loa o la ua alu lou aunty po o lou cousin e alu i le faleoloa pe alu e tafao ma tietie i le taavale e manao loa e te alu ai. Leai, a, tatou nofo lelei faalogo iā tama ma tina. A ea, ia lelei. A o ai la sa faailoga la lona aso fanau mai lava le aso Faraile o le vaiaso lea na tea atu, aso Toonai, aso Sa, aso Gafua, aso, lea ua aso Lua. O ai sa faailoga ai ona aso fanau? Umm, lelei. A, o le aso lenei, e toalua la ua faiaoga i le aoga amata, lea na faailoga o la aso fanau i le aso lenei. A, ioe ia o le tama lea o Padre Mose Papalii, atoa lona 3 tausaga. A, ia e faapena foi si au uo Alex, Ia atoa foi lona 3 tausaga i lenei aso. Ia o si au uo Priscilla na atoa lona 5 tausaga i le faaiuga o le vaiaso. Toatele nisi o tatou, a ea ua le mafai ona iloa atu e faiaoga, a o tatou teine ma tama aoga, toatele tele tatou lea sa fai o tatou aso fanau. A, ia e le gata foi ia tatou teine ma tama, ae faapena foi nai o tatou aiga uma lava, a, faapena ia tama matua, o tina matua, a, e i ai le tina matua foi na vaai faiaoga ua atoa le 60 o ona tausaga, se i to vaai outou tamaiti, o le alofa lena o le Atua ia i tatou, aulia tausaga e tele faapena, e oo lava i le 3 tausaga, 2 tausaga, tasi, a, oka oka o le tele lena o le alofa o le tatou uo faapelepele o Iesu Keriso ia i tatou uma lava, a, aumai le ola, aumai le manava fou, aumai le malosi fou mo i tatou i lea aso ma lea aso. Umm. Ia, ae manatua na fai atu faiaoga, e manaia lou fiafia. Manaia le tatala o meaalofa, manaia le feula o le keke, a ia e manatua, e tatau ona fai lau faafetai i le Atua, a ea, aua o le ola ma le malosi o mea fua, o mea ia, o lea na foai fua mai e le Atua mo tatou uma lava, e aofia ai foi tama matua ma tina matua. A, lelei tele a. Ia usu faatasi mai la, amata mai la, ko mai la si au ola o George le tatou pese o aso fanau, tatou pepese uma ai lava laia lea, a ea, ia, tolu, fa. Ia manuia outou aso fanau, ia manuia outou aso fanau, ia manuia outou aso fanau. Faamanuia le Atua. Hip hip hooray! Hip hip hooray! Paki paki mai, paki paki paki. Lua pati, lua pati. Ia lelei tele māgaia mai le pati malosi mai le pati a tatou. A le teine ma tama, manatua la, aua ne i galo, ia e fai lau tatalo faafetai i le Atua, a ia fai foi lau faafetai i si ou tamā ma si ou tinā. A ea, aua ne i galo ia te oe. A le teine ma tama, ese le tāua. Ia, o le tatou talanoaga amata lena, a, ae ou te iloa, ka mai le tatou pese, ia ona tatou toe talanoa laia lea i le afa o le tatou le, o le tatou polokalame lea totoe, ia ona e i ai le aso manaia lava lea ua vaai faiaoga ua pisi ai tamaiti aoga, a, ia ae se i tatou talanoa atu la i ai pe a maea la le tatou pese, a ea, tatou pepese mai ai ma fiafia mai lenei aoauli. Tamaiti. Pepese faatasi. Tamaiti. Pepese faatasi. Lelei tele, toe sau. Tamaiti, pepese faatasi. Lelei tele tamaiti. Lelei tele outou tamaiti. A, ia ua manaia le vaai atu o faiaoga, toe faalogologo atu faiaoga, oka le manaia mai o le faitau pia taua a alii teine ma tama. Ia ae o le isi foi vaega, oka, matua faaletonu lava a, ia te iloa la outou teine ma tama, Faamalosi i le aoga ina ia e iloa lelei ma e maitaua ma taitusi o la tatou faitau tusi. A, aua e ese le aoga. a e iloa uma mataitusi o le faitau tusi a tatou, a, ia ona faigofie foi lea ona e faafesootai mataitusi ma maua mai ai a tatou upu fou. Alii, ioe, a, pei la o le a, o le upu lea, o le a, ia o le isi mataupu, mataitusi, o le T, ia vaai, a, ia, ma le O, vaai o upu na, o mataitusi na o le faitau tusi a tatou, A, T, O, ato. A, lea e muamua aka mai e le, le tatou pese, a, ato, a. Ia, a o lena upu, e maua mai lava i mataitusi taitasi. A lelei loa la ma e maitauina lelei a mataitusi taitasi o le tatou faitau tusi lena ma le tatou faitau a makaikusi, ia e vave foi ona e lelei lau faitau tusi a i upu, aua lea la e iloa lelei ona faaleo ia upu faigofie, amata mai lava i le lua mataitusi seia oo atu ina uumi lava upu a. A e le i teine ma tama. Lelei. Tatou talanoa. A, ua matuā pisi lava le toatele o tatou. Ko ke iloa, ua ou alofa lava i nai isi matua. A, oka, oka le pisi lava i le taimi lenei. A, fai atu, o le a lava le mea e te lua pisi ai? Fai mai, se o lea ou te pisi lava e ave si au fanau i le aoga o latou tauloto. A, ia ou te talitonu, e leai ma se isi o tatou e le o iloa, a, le mafuaaga e ala ai, ua ala ai ona tatou o soo i le fale o le faifeau, a, ma tatou o i le falesa i lenei vaiaso. Amata atu i le vaiaso lenei, alu atu ma le isi vaiaso lea ma isi vaiaso. A, ioe tamaiti, o le a le aso lena lea tou te tapena atu i ai? A, tatou, tatou uma, tatou ia laiti, o le a le aso lea e tapena atu i ai tatou? O le aso a? Aso Sa, lelei pakipaki mai, a, ioe, o le Aso Sa. Ae o le Aso Sa, o lo o faapitoa foi le Aso Sa mo ai? E hā? Lelei, ese sole, oka ia, e sao lava faiaoga ua maikuaʻi loa e outou, aua lea ua o, ua toaaga e o, ua tailua vaiaso la ua o isi, a. Ia fai mai, o le Aso Sa faapitoa mo tamaiti, a, ioe, ae a ta'u foi la i isi, e isi fai mai, o le lotu a tamaiti. A ea, ioe, o le Aso Sa, fai mai isi, ia o le Aso Sa Paepae. O lona uiga, o le Aso Sa lena, o ka teine ma tama se ese le tou aulelei, a, aulelei tou ofu papae, a ea, ia, ae o le a la se uiga, o le a la se tāua o lo o momoli atu e lena aso faapitoa? O le a le mea ua faapitoa ai ona faailoga lenei aso mo tatou tamaiti, a, teine ma tama e mai lava i le, i le, i le, i le tamaitiiti e le i atoa le tausaga seia oo lava, e oo lava ia matou, a ia, mm, ioe, e se la foi la ko faapea foi aga oukou a ia, ia lelei la a, a o le a la se mafuaaga i lou iloa teine ma tama, aisea, aisea lava ua fai ai lenei aso mo outou? Hmm? Tali mai se isi o outou. Ia lelei tele tali mai la Arabella. E a Arabella? Oh, manaia tele. Fai mai Arabella, e fou ai lou ofu. Oka, ia sao. Talitonu faiaoga oka o le a matua manaia foi ia le laei paepae a o le tamaitai lea o Arabella. A, ae a oe tala lelei, o le a le tāua o le lotu a tamaiti ia te oe? Uh, pakipaki mai! Ui, fai mai tala lelei, fai le tatalo, oka, oka e, ese le lelei. Ah, ia o lona uiga la, o la e aʻo le tatalo, ah, a tala lelei, e fai i le Aso Sa lea o le lotu a tamaiti. Ae a tāua Reuben? O le a le tā, le a le tā tapenaga lena e i ai mo le Aso Sa? Oh, pakipaki, fai mai Reuben, le usu lau pese. Oka, lelei, a, lona uiga e usu le pese, e soo lava ia Reuben, Reubena i lona tamā, a, usu manaia le pese, a, ea. Ia, ae faapefea mai la le vaega, faafefea la Evelta? Evelta, o le a le mea ua e tapena i ai mo le lotu tamaiti i lenei tausaga? Lelei, oh, ka se ia patipati mai tatou fa mai Evelta, o la e tapena lana lauga, a, oka ia ua tou vaai la outou i ai teine ma tama i le tāua, a, oka. A o le a lava, o lea lava e le i kali mai se isi o outou, o le a lava le tāua o lenei aso mo outou, aisea ua fai ai lenei aso mo tatou? Lelei tele a e alii teine ma tama, tou te iloa a, o le aso lenei ua faapitoa a, faapitoa ina ia faailoa ai ia i tatou uma lava e tutusa i tatou uma, e tutusa le tāua o i tatou uma lava, pei o tamā e i ai le aso e faapitoa ai mo tamā, pei o tinā e i ai le aso e faapitoa mo tinā, E le mafai ona galo le tāua o outou teine ma tama, a, ioe se i tulou lava po o tatou e taua o whanau, a, o ka e faapelepele foi ma e faatāua i tatou i le soifuaga lenei. Faapei lava ona tāua o tamā ma tinā e faapena foi tatou, a ea. Ae fai mai la outou, ese le tāua i le tatou ō faapelepele o Iesu. O ai o manatua le tala i totonu o le Tusi Paia la e na fai mai na valaau ai Iesu i tamaiti? A, lelei, ua galo, ioe fai mai la e fai lava le aoaoga a Iesu i le isi aso, a, ae o atu nai tamaiti, Ae o atu loa le isi auvaega matutua lava lena, a, fai mai, Iesu, fa, fa, faamolemole se i ave i tua tamaiti nei ua faalavelave, a. Fai mai Iesu, Leai, malilie outou loto, a ua lava, a ua lava ne i vavaoina tamaiti. Tuu tamaiti se i o mai ia te au. Ia ua kou vaai la outou le tāua o tatou teine ma tama, a, ese le faapelepele o le alofa o la tatou ō o Iesu Keriso ia i tatou uma lava. Vaai fai mai Iesu, aua le vavaoa le teine, tuu mai, a, fai mai leai faamolemole, tuu mai si ou atalii e sau ia te au, a, teine ma tama, o le tāua lena o tatou ia e manatua e tāua oe iā Iesu, e tāua foi oe i totonu o le siosiomaga o tagata soifua. E le gata ina faatāua tagata matutua, ae faapena foi ona silisili ai ona tāua foi outou i lenei soifuaga. Ia, o le mafuaaga la lena o le fai ai o le Aso Sa lenei faapitoa mo outou uma lava teine ma tama. Ia lea la ua ao le kauloko, ua ao le pese, a, a i ai lava la le tamaitiiti o outou lea e faalogologo soo mai, e matuai manao lava e aumai lana tauloto, a, ia ona tau ane laia lea ia Uncle Seu, a, Seumanu, ia e faa, faasau la ia Uncle Seumanu, a, ia lau tauloto lena pe a lata tatou i le aso, i le vaiaso lea o le loto tamaiti. A, ia, ioe, manaia foi se i o tatou faalogologo, ia po o lau pese, a ea le teine ma tama, ioe, ae o le aoga lena o lenei tapenaga ua tatou agai atu i ai i lenei foi masina o le a gafua. Ia o le tatou talanoaga lena i lenei aoauli, tatou toe feiloai foi i le aso a taeao le teine ma tama. Faafetai tele lava i lau faafofogaaga Samoa, faafetai atu foi i le leitio i lo matou avanoa ma le fanau. Talitonu le faamoemoe o lo o faapena ona agalelei atu le Atua i toega o lenei aoauli, ae tatou toe fetapa'i foi i luga o peau lava nei o faasalalauga ma peau o le ea i le aso o muamua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Tofa ia soifua mai le tulituli matagau.